Хишам бин Ӏутба волуш, Дела реза хила цунна, сахьаби ву, цхьаболчара табиӀин ву аьлла иза. СаӀд бин Аби Ваккъас. Цунна вешин кӀант ву хӀара. ХӀашим бин Ӏутба бин Аби Ваккъас ву хӀара. Миркъал аьлла цӀе хилла цунна. 20 шо бен хила а ца хилла цунна. ЛадогӀалаш, кегий нах. Вай санна ламазан дийшинчара сама ца бовлуш ца хилла уьш. Вай санна шайн дегӀан лаам гучу ма баьллинехь хьадеш ца хилла цара. И дерриг хӀума гуш ца хилла царна, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь долу дела доккха хилла царна. Шаьш цхьа хӀума тӀелаьцнехь, и дӀакхоьхьуш хилла цара. Миркъал олу цӀе хилла цунна. Чехканиг аьлла цӀе хилла цунна. И цӀе хӀунда диллина цунна? Керста нахана дуьхьал хӀоьттинчу хенахь чуводуш хилла иза. Массеран хьалха а волий чуводе, доькъуш хилла цо и эскар, иштта дӀа юккъехула дӀавоьдий. Оццул чӀогӀа тӀехъаьлла хилла иза. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, амир волуш, ша амирул муъминин, паччахь волуш иза, хан ю иза, СаӀд бин Аби Ваккъас шен эскар а эцна, 12 эзар аьлла хилла а ду, 15 эзар эскархо а эцна, Мазлам Сабат олуша цхьана метте вахара иза. Перси хилла цига баьхкина. Уьш баьхкина, хӀокхаьрца тӀом бан баьхкина хилла, муха баьхкина хилла хьуна аьлча, уьш хӀорш дӀакхаьчча цигахь инзаре доккха эскар карийна царна цигахь, шайн цӀе Буран аьлла цӀе тиллинера цара. ХӀинца туьлху цхьаболчара Буран олу. Буран аьлла шайн цӀе тиллинера цара оцу эскаро. Дуйш дууш хилла цара. Шаьш кхуза дуьнен чохь мел ду, шаьш дехаш мел ду, Перси паччахь дӀавоккхур вац бохуш. Оццул чӀагӀбелла хилла уьш. Ӏама а дина, иштта дуьхьал шаьш кхеччу хенахь леттачу меттехьа, летташ лом лев дара, и далийна цара, доккха лев ду, лата хууш ду, иштта меттана кечдина а ду-кх иза. Царна ца хаьара, хӀокху бусалбачу нехан дегнаш муха ду. Царна ца хаьара, царна даха лаучул а, дуьнен чохь царна баха луучул а шайн бан лаьий, АллахӀан герга шайн дӀадаха лаьий, царна ца хаьара, церан Ӏалашо Делан дош айар дуй царна ца хаьара. И лом далош баьхкина уьш хӀорш кхерорхьама, и чу а дан дайтина хӀорш дӀасабовдайтархьама. ТӀаккха шина эскарийн Ӏадат муха хилла, дуьхь-дуьхьал дӀахӀоьттича, дуьххьара уггар чӀогӀа шиъ вовшийн лата а латойтий, тӀаккха дӀадолош хилла цара шайн латар. ХӀара ву лаьтташ, 20 шо долуш кӀант ву иза. Иза вукхара и лом хьа а далийна, хьахоьцу и лом чу. ХӀара ХӀашим бин Ӏутба, Дела реза хила цунна, иза лоьман цӀе ву ю, Мукърит олуш ду, яккхийчу ерригаш ерг олуш. Оцу дуьйцуш волчо боху, и хьал дуьйцуш волчо: «ВаллахӀи, и ХӀашим цу чу веддачу хенахь, хӀокху агӀор хӀара хьан дедда, хӀокху агӀор хӀара чу ведда. ХӀокхо хӀокху меттиг юкъа хьийкина йолуш йолу сих, хьан деана долуш долу лоьмалла, хӀара чу ведда, хьалхе кхечирий цу тӀе те аьлла, оццул хьалхе кхечирий те аьлла, оццул сих чу ма веддера иза, хьан чу кхоссаделла и лом а, оцу лоьмал чӀогӀа», оцу дуьйцуш волчо боху, цара шайн лом чу хийцира акхаро. Шаьш шайн лом чу дедира боху. АллахӀа лом чу дедира ша волчу агӀор, шаьш долчу агӀор. Чу дедда, ша и Ӏамийна ма-хиллара, хьан чу дедда, хьан тӀекхоссаделира, хьан тӀекхоссаделла цкъа, шозза, кхузза шайн тур тоьхна. Иза цхьана хеннахьа тур айина, ХӀашим а «АллахӀу акбар» бохуш, вахьдиллина лом дара. Юха хӀун дина цо и вахьдиллинчул тӀаьхьа, Къуръан аят а доьшуш, шу дацара, дуйнаш ду аша, шаьш дӀа а дохур дац, шаьш дуьнен чохь дехар ду, шаьш гӀовттор дац къематдийнахь бохуша, шаьш лийр дац бохуш дерш шу дацара бохуша, ХӀашим дӀа чу ведира царна. Чу ведира, вукхерий кхераделла, кхерабелла, лом эшош болуш болу хӀара жима стаг, хӀокхо и дина долуш долу, вуьйш муха хир бара шайна аьлла, кхерабелла, эскар дуьйгӀира, эцу меттехь дӀа чу хьадда, и эскар дерриге хӀаллакдира цара. И дерриге хӀаллакдинчул тӀаьхьа ХӀашим шен деваша волче хьан тӀе вогӀу, СаӀд бин Аби Ваккъас ву-кх шен деваша, оцу ХӀашим тӀе а воьдий, цунна ши куьг хьа а лоций, шина куьг тӀе, кхечу риваятехь коьрта тӀе оба олу цо. Цо шен бат ма яьккхинехь, ялсаманин кхаъ баьккхина ма вай хьуна деваша, ХӀашимс олу-кх, хьо тайпа дерг вац шена коьрта тӀе, куьйгаш тӀе бат яккха йиш йолу, вахьа ву, цу когаш тӀе оба йоккху цо. Оцу тайпана къонахой хилла уьш и нах. Вай сахьабаш санна хир ду бохург дац иза. Амма масал ду-кх и вайн, церан къонахалла, церан дин дӀадахьар, цара шайша тӀелаьцна долуш долу хӀума дӀалеладар. Шайна дагадеача рузбане вогӀуш, рузбане ца вогӀуш. Шайна дагадеача марха кхобуш, шайна дагадеача марха ца кхобуш. Шайн луъу-луург лелош. Хилчи, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла болуш болу: «Минал муъминина риджалун» бохуш болу, царна юккъе бохуй те аьлча, ца боху, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со валахь со, милла валахь юкъа вогӀуш вац. Шайн ца лиъча жамаӀате ца вогӀуш, шайн лиъча вогӀуш, шайн лиъча вижина Ӏаш, шайн лиъча ца Ӏаш. ХӀинца мархий бутт тӀебогӀуш бу, цамгарш гучуйийла бутт бу-кх иза. И марха хьан тӀе ма деанехь, желудок лазайора, язва гучуйолу, долу, важа гучудолу, важа гучудолу, Баккъала цомгуш берш бац шуна вай буьйцуш берш. Кегий нах гӀарчӀа болуш, со Ӏуьйкъина хьал ца гӀеттина бохуш, бийшина Ӏаш нах хуьлу, мархий баттахь ламаз, марха ца кхобуш. Уьш хилла те аьлча, оцу тайпана Ӏибадаташ, оцу тайпана дин дӀалеладар церан сица хилла церан, уьш дӀалелош хилла цара, жамаӀате ца воьдуш стаг ву аьлча, вообще коьрта чохь лоцуш дац церан и тайпа. Ӏуьйра ламазан вижина Ӏаш стаг ву аьлча, церан коьрто лоцуш хӀуманаш дац уьш. Церан Ӏалашонаш лакхара ю. Масал ду-кх вайна и баккъала, масал ду-кх вайна и хьалацахь. Ца лацахь, цхьа хӀума а дац-кх вайна. Вай лелам лелар ду, вай къамелаш дийр ду, уггар хьалха аса а цхьаьна. «Минал муъминина рижалун» бохуш болу, АллахӀа аьлла болуш болу къонахой барий, муъминехь къонахой бу-кх бохуш дерг. Ша тӀелаьцна долуш долу бусулба динехь муьлхха хӀума дӀакхоьхьуш верг ву шуна иза. Шайн луъу-луъург лелош верг вац шуна иза. Эззиг елха и Ӏамал даима еш верг ву шуна иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала ийман чохь нисдойла.